PM ni si vang tero lo lo ho, ne kanghong ong selet minglo. Ya, ya si patong ran ma ko ne tamo pen abang ai pon nangdung si dolo ne non helang nangdung do. Patong ra ri do pini ke BJP atum mass joining program do. Lasi nangdun ma dunde ma ne nangkehang lo nangphan. Nangkahong ong lo. APHLC atum ta mass joining program do te ko lasi nang kodak bala dun ne ko nola me dun dun. Lapu lilo mass joining program apot BJP atum ta join nang lapen APHLC nangtum ta join nang. Anpar itum chok rapet mati ko banghini do rapet nang. Mo election ahut ke nahok le jok tame lo ko nang ta ninghang ningjok ta ninghang ningjok ko kejok ke nahok tame lo. Nahok party le jok ta aphan le nanglelo haida de bang chilut chokpo de jok. Ahok ta holo ko jirpo nang ipu alam ke mass joining program apot la join nang link join nang nahok BJP atum join nang APHLC atum ta join nang. Dante do nang ho. Dam serara nang kejoin nang kejoin nang po ta. Ahok ta holo ko nang pu aling alam ke BJP along ta join nang lapen APHLC along ta join nang lapen nang. Sixth Schedule long live. Diploma hai lo ma? Diploma hai lo ma? Atong kita hai lo ma? Atong kita hai lo ma? Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Koson ko nang pini ke join dun ke mesen lo konat abang lo nang kejok unji ke ante party along ke. BJP na APHLC na party along. APHLC nangtum si jok pulo ta APHLC ke klem dun ke Christian ot kam lo Karbi aron pavir lam na pulo si kaphere ne ke. Ne ta BJP nangtum si jok pulo diko anta mo election hai jate anta BJP atum ke chilut chokpo ingsamri dit kaphe. Cholo ko party along do do alam si than lo nang lo non ke ingting than lo por hem le dam nang mo matha bom nang hede dam nang.